Peb ntseeg Vajtswv nyob rau naj hnub nim no muaj ib cov ntseeg ces nws tsis yog tag tus tab sis muaj qee tug nyob rau hauv cov ntseeg feem ntau puab ntseeg Vajtswv yog puab saib xwb thawj coj nkaus nkaus xwb. Mas muaj ib cov ntseeg, yog peb has li no ces hom neeg no yog hom kws nws yuav xaav tas xib hwb thawj coj yog cov luj nyob hauv pawg ntseeg ces yuav tsum yog xib hwb thawj coj fij ua ntej ntag. Kuv yog tus ntseeg ces kuv fij tom qab. Cov yawg yog cov kws nyob hauv pawg ntseeg ua hauj lwm hauv pawg ntseeg, cov yawg twb tsis tau fij es peb yog cov ntseeg, peb maj mam. Muaj ib cov ntseeg mas puab xaav li ntawd. Mas yog peb xaav li ntawd ces peb yeej yog hom neeg kws saib xib hwb thawj coj ua neej xwb, saib xib hwb thawj coj ntseeg xwb, peb tsis yog saib Vajtswv, tsis yog ntseeg Tswv Yexus. Cov ntseeg, kuv tsis xaav kom koj kuv peb yog cov no. Yog li ntawd txuj kev fij nyaj peb txhua tug yeej muaj feem huv tuab si. Peb tsis txhob saib xib hwb thawj coj fij lawm es peb mam li fij. Cov ntseeg, yog peb ua li ntawd ces peb tsuas yog tus kws ntseeg saib xib hwb thawj coj xwb. Ncu qab ntsoov koj kuv peb yeej muaj feem ntawm txuj kev fij nyaj. Puab ib nyam tshaaj tsis tshaaj los xij, tab sis koj kuv peb feem, peb yuav tsum fij tav log pub rau Vajtswv. No yog qhov kws Vajtswv ntshaw. Yog peb lub neej yuav tau txais Vajtswv koob hmoov yuav tsum yog peb fij lug ntawm qhov ntawd ntag. Yog peb yuav tsum yog cov xib hwb thawj coj tshaaj li ub li no es yus mam li kub sab fij no ces qhov ntawd ces kuv zoo li puas taag kuv has peb os. Yog peb saib lwm tug ntseeg xwb, peb saib lwm tug ua neej xwb, ntawd cov ntseeg, peb lub neej kws yuav tau txais Vajtswv koob hmoov. Ncu qab ntsoov peb txhua tug puav leej muaj feem lug ntawm qhov kev fij nyaj pub rau Vajtswv. Kuv ncu tsis ntev dhau lug no xwb, kuv tus nyuag ntxhais yau kws yog Xa Nas, kws yog hnub kab zoo li no xwb, ces nws sawv tsees ces nws txawm lug taij kuv li txaj, tas npuv muab txaj kuv no ces kuv tas, kuv tsis noog qaab hau dab tsi li, kuv tas tsis yuav txaj mus pe hawm lug tso kuv mam muab. Ces nws tas tsis muab txaj kuv ces kuv tsis mus a mees li lawm. Ces kuv txawm nthe nws kuv tas, koj yuav qw pom, sawv tsees tsis mus a mees tseem yuav lug taij txaj. Ces kuv tus ntxhais txawm teb hlo tas, mus a mees twb tsis muaj txaj tso ne, kuv tsis mus. Teb hlo kuv li ntawd. Es cov ntseeg, kuv ntshaw koj kuv peb lub neej fij nyaj pub rau Vajtswv zoo ib yam nkaus li ntawd. Es ncu qab ntsoov peb txhua tug puav leej muaj feem, tsis has peb xwb, peb tej tub tej nyuag, peb tej miv nyuag puav leej muaj feem ib yam nkaus nyob rau hauv txuj kev fij nyaj pub rau Vajtswv. Es peb yog tus ntseeg lawm ces peb txhua tus muaj feem ib yam nkaus. Ces Vajtswv tso peb saib ntxiv nyob rau ntawm lub thib peb, kws yog fij lawv li yus muaj. Nyob rau ntawm nqe 2 lub ntsab lus 2, nws qha rau peb tas, tus kws tau ntau muab ntau, tus kws tau tsawg muab tsawg. Vajtswv txuj lug yeej seem fwm qha meej meej rau peb txug txuj kev fij nyaj, tus kws muaj li caag muab li ntawd, tus kws muaj ntau ces muab ntau, tus kws muaj tsawg ces muab tsawg. Mas ua li puas taab kws kuv has peb ntawd, mas hom neeg kws luag saib xib hwb thawj coj ntseeg ntawd, hom ntawd mas yog kheev kheev yog hom kws tas, xib hwb thawj coj yog cov kws luj nyob hauv pawg ntseeg ua hauj lwm hauv pawg ntseeg ces cov yawm ntawd yuav tsum yog cov kws fij ntau. Mas yus yog tus ntseeg mas cov yawg 10 mas kuv tsib caug xaam las. Mas cov neeg kws puas taab kuv has ntawd feem ntau mas puab xaav mus rau lub no. Cov ntseeg, es yog xaav zoo li ntawd no ces yuav mus tsis taus. Yog peb xaav zoo li ntawd no ces Vajtswv hauj lwm yuav mus tsis taus, Vajtswv lub pawg ntseeg yuav mus tsis taus. Es tej thaum Vajtswv ho pum zoo cov ntseeg, peb ho xaiv tau ib tug yawm, nws ho txom nyem dua lub pawg ntseeg no lug ua thawj coj, es mej yuav kuj yuav fij ntau dua, es yuav cas mus tau. Yog peb xaav kom xib hwb lug nyob lub pawg ntseeg no es xib hwb tsum fij ntau dua peb cov yawm no, leej twg yuav lug nyob tau, leej twg yuav lug ua tau hauj lwm? Cov ntseeg, peb txhob xaav li ntawd. Vajtswv txuj lug nws twb qha meej rau peb tas tus kws tau ntau muab ntau, tus kws tau tsawg muab tsawg. Es txawm nyob rau lub meej mom twg los ib yam nkaus li ntawd. Thawj coj xib fwb, tus ntseeg tswv cuab, ib yam nkaus li ntawd. Muaj ntau muab ntau, muaj tsawg muab tsawg. No yog tus qauv kws Vajtswv twb seem fwm tseg rau peb cov ntseeg lawm, peb yuav tsum ua li no, peb tsis txhob yuam. Ua Vajtswv tsaug, kws fij lawv li yus muaj. Ces cov ntseeg peb muaj li cas peb fij li ntawd. Nuav tsis yog yuam peb tug kheej lossis yuam lwm tug, tus kws muaj li cas fij li ntawd, txaus sab li ntawd. Qhov ntawd yog qhov kws Vajtswv pum has tas zoo nyob rau hauv peb lub neej ntseeg. Peb saib ntxiv mus nyob rau ntawm lub thib plaub kws yog txaus sab hlo fij. Txaus sab hlo fij, peb saib nyob rau ntawm nqe 2 lub ntsab lug 3 nws qha li no: Yog mej ua li ntawd thaum kuv tuaj txug tsi taag yuav sau ntxiv lawm. Cov ntseeg, yog peb txaus sab hlo ces tsi muaj ib yaam dab tsi yuav nyuaj li. Yog peb fij lug ntawm qhov kws peb txaus sab hlo ces tsi taag yuav xwb thawj coj nquag hu ntau ntau li. Yog peb fij lug ntawm qhov kws peb txaus sab hlo ces tsi muaj ib yaam twg yuav nyuaj rau peb, tsi muaj ib yaam twg yuav ua peeb meem rau peb, yog qhov kws peb txaus sab lawm. Kuv ncu thaum kuv tseem hluas, kuv mus koom ib lub pawg ntseeg kev pe hawm, kuv yuav tsi qha peb tas yog lub pawg ntseeg twg. Kuv mus koom nrug rau lub pawg ntseeg ntawd kev pe hawm, ces pawg ntseeg ntawd cov ntseeg kuj tsawg tsawg heev hab. Ces thaum kws peb pe hawm ntawd tus thawj coj nws qha los nws kuj qha txug kev fij nyaj fij feem kaum pub rau Vaajtswv. Ces thaum kws peb pe hawm taag peb tawm rau saab nraud no ces cov npawg kws nyob hauv lub pawg ntseeg ntawd puab txhaj le has li no, puab tas, lub pawg ntseeg no txom nyem them, cov yawm xib fwb, cov yawm thawj coj Naj Kiab qha txug fij nyaj fij feem kaum, qha qha cov ntseeg twb tsi xaav tuaj pe hawm taag. Cov ntseeg, yog qhov kws peb txaus sab lawm ces tsi taag yuav xwb thawj coj yuav qha ntau nquag hu ntau. Txuj kev fij nyaj fij feem kaum, txuj kev kws qha txug peb kev fij nyaj fij feem kaum no, ua li has kws nws kuj tsi zoo qha ntau, tsi zoo has ntau. Has ntau ces cuag nkaus li cov yawm xib fwb thawj coj no nim lov sij li ntshaw nyaj, lossis cuag nkaus li lub pawg ntseeg nim lov sij li pluag es thaum twg los nim twb nquag hu, thaum twg los twb nim qha peb cov ntseeg. Qha ntau ces yuav muaj tej yaam tsi zoo. Yog li ntawd qhov tseem ceeb tshaj plaws yog koj kuv peb xwb, yog koj kuv peb. Yog peb txaus sab los fij lawm ces nws tsi muaj ib yaam dab tsi nyuaj li. Yog peb txaus sab los fij lawm ces tsi taag yuav nquag hu ntau, tsi taag yuav qha ntau. Cov ntseeg, peb lub neej ntseeg kws yuav tau txais Vaajtswv koob hmoov, yuav tsum yog peb fij lug ntawm qhov kws peb txaus sab los, tsi yuav lwm tug has ntau qha ntau peb. Ces Vaajtswv tsaug, Vaajtswv txuj lug kuv coj peb lug saib tsawg tsawg li no xwb. Ua ntej kws yuav xaus Vaajtswv txuj lug ces kuv muab ib zaaj lug piv txwv coj lug xaus rau kuv zaaj qha hnub no. Nyob rau xyoo 2021, kws yog lub caij kws peb nrhav nrhav xeev Nkaus Lis ko, kuv nrug kuv cov dab laug peb mus nrhav nyob rau lub roob Las Bias, lub roob kws sab tshaj plaws hauv teb chaws Daj Laj. Nyob rau hauv peb cov no thaud twb muaj ib cov nrug kuv mus ib zag, tab sis thaum peb moog no ces peb yog tuaj saab nraud tuaj mas lub roob ntawd nws tsis ncig toj. Thaum kuv nrug kuv cov dab laug ntawd moog no ces peb yog mus txuj kev zus lig, mas lub roob ntawd mas ncig toj tag tag li lus, ncig ib theem ib theem cuag ntaiv puab dawj ib theem ib theem no, puab tseem khi tej txuj hlua luaj ncaj npaab li no rau yus dai hab. Ces kuv nrug kuv cov dab laug peb moog peb tas, ub, ncig toj dhau lawm ces peb npaj sab peb mus pw ib hmos. Ces hov ntawd muaj ob yawm npawg hab, ob yawm tas peb tsis pw lus, no dhau lawm peb tsis pw, peb moog ib plag ces peb lug. Ces thaum kws peb moog ces peb yeej ua ki ntsaim li os, peb yeej tsis poob qaab li. Tab sis thaum kws peb mus txug rua ntawm lub roob es yuav pib ncig taw toj ko no ces peb txawm poob qaab lawm. Vim rua qhov peb ib leeg auv ib nyuag npa lus, ces ob yawm tsis pw ces ob yawm teg khoob xwb, ob yawm suas si ces tsis tog peb lawm. Thaum ncig toj no ces ob yawm suas si lus tsis tog peb lawm, peb hu twb tsis tog li. Ces peb tas ob yawm tsis tog ces peb maj mam moog lawm na. Peb moog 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 thaum kws yuav nto roob no ces ob yawm qw qw li tom hauv tuaj. Ces peb hu ob yawm lug ces ob yawm twb muab tau ib tsob xeem coj lug muag tau 50. Ces ob yawm muab tau ib tsob xeem ces ob yawm tas, nyob los ntawm ntug kev na li, yog peb tsis pum ces mej tuaj mej twb pum li no. Kuv dab laug peb mas khuv xim taag tug, vim rua qhov khuv xim qhov kws yus tuaj qeeb lawm, yus au ib nraa es yus tuaj qeeb lawm, yus tsis tau ntej, lam kheev yog yus tuaj sai ces tej thaum tsob ntawd twb yog yus li ntag. Khuv xim tshaj plaws. Yog li ntawd cov ntseeg, peb txuj kev fij nyaj pub rau Vaajtswv nws zoo ib yam nkaus li ntawd. Peb tsis txhob tes tog xwb thawj coj fij peb mam li fij. Ncu qab ntsoov, peb yuav tsum fij ua ntej ntais ntag, txhob tog leej twg li, txhob tog leej twg li. Peb yuav tsum yog tug kws fij ua ntej ntais no mas peb txhaj li yog tug kws tau txais koob hmoov li. Ua Vajtswv tsaug, Vajtswv txoj lus kuj coj peb lus kawm li nuav hab txhawb zug rua peb li nuav. Thov Vajtswv foom koob hmoov rua peb cov ntseeg kom peb paub ua lub neej lawv li Vajtswv txoj lus qha, paub ua lub neej fij peb tej nyaj txag, fij txhua yaam kws peb muaj ib feem lawm pub rua Vajtswv. Qhov ntawd peb lub neej yuav tau txais koob hmoov, yuav tsum yuav dhau lug ntawm tej nyaj txag, tej khoom txhua yaam kws peb fij pub rua Vajtswv, peb lub neej txhaj le yuav tau txais Vajtswv koob hmoov. Ces Vajtswv tsaug, Vajtswv txoj lus kuj coj peb lug kawm lug saib tsawg tsawg li no xwb. Thov Vajtswv nrug nraim peb cov ntseeg txhua tus, sawv daws nyob zoo.